Siyasi ve ekonomik olmak üzere birçok sahadaki problemlerle karşı karşıya bulunuyoruz. Problem çok ve problemler hiçbir zaman eksik olmamıştır. Ama bu problemleri bir gün eğer birileri çözecekse, ki inşallah çözülür, o da problemsiz insanlar olacaktır. Kendi içinde kendi problemlerini halletmiş. Dünya onun için problem değil. Çoluk çocuk onun için problem değil. Züyyine linnâsi hubbu şehevâti minen nisâi vel benîn vel kanâtîril mukantarati minel zehebi vel fizzati vel haylil musevvemeti vel en'âmi vel harf. Dünyada sizin bir yönüyle Hücumat-ı Sitte'de de anlatılan ne kadar sizin için engel, bela varsa, kadınlar, çoluklar, çocuklar, kadınlar için erkekler, herkes birbiri için beladır, iptiladır ve imtihandır. Yerinde kullanılmazsa. Eğer bir fert bu problemleri aşamamışsa o kendi kendine problemdir. Dıştaki problemler zaten onun bu problemlerinden kaynaklanmaktadır. Yeryüzü problemi insanla tanıdı. Peygamberlik çerçevesinin müsait olduğu ölçüde problemi yeryüzüne Hazreti Adem getirdi. O gelmeden evvel yeryüzünde yaşayan dinozorların problemi yoktu. Şeşverlerin, gergedanların, fillerin problemi yoktu. Otun ağacın otla problemi yoktu. Problem peygamberlik çerçevesinin müsait olduğu ölçüde Adem'le geldi ve yeryüzü problemi Adem'le tanıdı. İnsanoğlundaki bu problemi gidermek için Allah peygamberler gönderdi. Kültürle, eğitimle insanlar insanlığa yükseltilmek suretiyle problemler giderilmeye çalışıldı. İnsandaki problem giderilmeden ekonomik problem giderilmeye çalışılıyor. İçtimai problem giderilmeye çalışılıyor. İdari problem giderilmeye çalışıyor. Eğitimle alakalı problem giderilmeye çalışılıyor. İnsan problemli olduğu sürece AIDS virüsü taşıyor gibi uğradığı her yere o virüsleri boşaltacak, herkesi hasta edecektir. Yapayım derken bir şey yapmak isteyen insanların elinde kalacaktır. Bence sizin gerçek misyonunuz kendinizde problemi çözdükten sonra toplumun problemlerini çözmektir. O zaman ben bir kere daha size sual tevcih edeyim. Benim arz ettiğim sahalarda problemlerinizi çözdüğünüzü rahatlıkla söyleyebilir misiniz? Ev sizin için bir problem değildir. Bir aile hayatınız varsa sizin için problem değildir. Çocuklarınız sizin için problem değildir. Maaş meselesi problem değildir. Olsa da olur, olmasa da olur. Bir yerde hammallık yaparım ben, problem değil bu. Şu paye olmasa da bir yerde ben dilencilik yaparım, problem değil bu mesele. Camilerin helalarını temizlerim, problem değil bu mesele. Diyebilecek kadar bu mevzuda kendinizi salmışsanız, yani Allah'a teslim olmuşsanız, teslim tevekkül şeklinde zuhur etmişse, tevekkül tefvize inkılap etmişse, siz problemlerinizi çözmüşsünüz demektir. Ben ne derim? Alnınızdan öperim ve size siru ala bereketillah derim. Dünyanın değişik yerlerinde problemleri çözmek üzere Allah'ın bereketine doğru yürüyebilirsiniz derim. Ne devlette problem kalır, ne millette problem kalır. Ama biz maaş problemi yaşıyorsak, aile problemi yaşıyorsak, dünya kadar insan gelip diyor ki, sanki kıyamet kopmuş gibi, hocam çocuğum olmadı, bir dua et. Problem. Huzurumuz kaçtı bizim. Hanım bana, ben hanıma. Erzurumların tabiriyle kelle koz gidiyoruz. Bu kadar basit şeylere takılmış insanlar toplumun problemlerini çözemezler. Bugün o problemleri çözmek isteyenler, onlar da evet, dilimin ucuna kadar geldi diyecektim. Ama şöyle diyeyim, sizden daha iyi insanlar değillerdir.
problemleri çözmek isteyen insanlar. Hekim kendisi hasta ise hakimun yudavin nase ve huve maridu demişler. Alemi tedavi ediyor ama kendi hasta. Hastalara virüs bulaştırıyor, mikrop bulaştırıyor. Kendi hasta. Öyleyse sizin yapmak istediğiniz şeyler yeryüzünün insanla tanıdığı bu problemi çözmektir. Siz bu problemi çözdükten sonra göreceksiniz kema tekunu yuvalla aleykum, nasıl iseniz ekonomik durumunuz, iktisadi durumunuz, idari durumunuz, siyasi durumunuz öyle olacaktır. Nasıl iseniz öyle idare edileceksiniz. Öyleyse problemi dışta aramayın. O problem bizim içimizde. Biz onu kendi içimizde çözdüğümüz zaman dışta o kendi kendine çözülecektir.